siyakholwa ukuvuka komzimba ekufeni nokuxolelwa kwezono. Xolelwa kwezono nako siyakholwa kuko. Ngoko ke asizukuvuma. Hayi, asizukuvuma usikhumbuze ngezono zethu zakudala. Asizuvuma. Awu. Hayi, asizuvuma ngoba sikholelwa ekuxolelweni kwezono. Thina asizuvuma. Singahlala kuwe xa unefridge ephucukileyo yokugcina izono zethu zingaboli. Zingahlala kuwe kodwa thina asizuvuma kuba usazi usikhumbuze ngezono zethu zakudala. Kuba usazi asizuvuma ngoba sikholelwa ekuxolelweni kwezono. Ungazigcina wena xa unenhliziyo enecala lesikhenkcezisi esikwaziyo ukugcina izono zabantu zingaboli.